Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai, Julai shata 19 ya, lamu kap shata 3 nta, shata 15 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Myen hpyen gumsham dap de Putao PDF, KPDF na hpyen magam gun ni shang wa ai hpe kanu kawa ni de ap ya ai lamang galaw ai hpe Putao PDF na magam gun ni n lawm ai nga nna Julai shata 19 ya shani ndau laika shapraw da hpe mu chye lu ai re. Ndau laika hta Putao PDF magam gun ni Myen hpyen gumsham dap de shang ai lam n nga ai, nga wa yang mung, mung shawa ni hpe sumla hte hpawn tang madun na re lam mung tsun da ai re. Myen hpyen gumsham dap gaw Putao ginra maga de hpyen kasu hkawm ai lam ding yang galaw nga ai sha n-ga, dai ginra de na rawt malan hpung ni a sari hpe hkra machyi shangun mayu ai majaw n teng n man ai shiga ni hpe mung ding yang shamawng shapoi nga ai re hpe mung chye lu ai re. KIA masat 6 dap dung, Hpakan ginra kata kaw Myen hpyen gumsham dap kawn Hpakan Tamma Kawng, Ginsi Byuha Kawng, Lepyin Bawm Yam dap kaw nna gasat gala majan byin ai shara de sha n-ga, mung shawa ni shanu nga ai shara de mung, hkrum mara laknak kaba ni gap shadam ai lam, mare kata hkan hkam bawm ni hkam ja ai lam ni a majaw, mung shawa law law asak si sum ai lam ni byin hkrum nga ai re. Julai shata 18 ya shani hkying 12 aten daram hta Seng Tawng Yuma mare, Seven Music seng shawng kaw bawm kabye kapaw la ai majaw, mung shawa langai asak si sum mat ai lam nga ai re. Dai shani hta sha, hkying 10 manit 20 hte hkying 3 chyen PM laman du hkra, Hpakan Tamma Kawng kaw nna mung 60 mama, 10 lang gap shadam ai lam ni a majaw, Nma Yang Lupwa Kawng hte Maw Wan kaji kaba mare hkan hkrat kapaw ai lam ni nga ai rai nna, mung shawa hkra hkala si sum ai lam ni nga sai re. Ya na zawn Myen hpyen gumsham dap maga na laknak kaba gap shadam ai lam, tarung bawm jahkrat bun ai lam, lam lapran mung shawa ni hpe gap sat ai lam, mare kata hkan hkam bawm ni hkam ja ai majaw mung shawa ni kabye kapaw la nna mung shawa law law asak si sum nna, dum nta ni mung hten za sum machyi hkrum ai lam ni byin hkrum nga ai lam, shi sa Uru Brang shiga jaw da ai re. Myitkyina ginwang Laga Bum ginwang daw Namti Lamraw Yang ninghtawn kata, Zet Ningja Karate Club Namti Dojo Karate kata, International Karate Organization, Kyokushin Kaikan, Black Belt shagrau lamang hpe Julai 19 ya shani galaw la lu sai re hpe chye lu ai re. Namti Lamraw Yang kata karate shingkyit ajang Black Belt shagrau lamang hpe ndai lang nambat langai lang galaw yu ai rai nna, Black Belt shingjawng lamang hpe gaw Yangon kaw sa shingjawng ai lam galaw ai re. Namti Lamraw Yang kata Namti Dojo karate sharin ai lam gaw madung mare kata na ramma ni hpe kahkyin gumdin ai, ramma ni hpe sharawt generation a matu myit sa wa ai lam hta kaga ginsup hpan n lu galaw ya ai rai tim, ndai karate ginsup hpan hpe lu hkra galaw ya ai lam re nga nna, lit nga ai shara tsun dan ai kaw na chye lu ai. Lamang hpe Namti Lamraw Yang kata na ginsup komiti shara ni, Namti hpung shagu na hpung woi magam gun ni, mare ramma kanu kawa ni, Lawa Kumsai Yang hpyen yen komiti kanu kawa ni hte ninghtawn salang ni yawng marai 200 jan, sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Mohnyin ginra kata, Myen hpyen gumsham dap hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni, hpyen n-gun htu jat nga ai majaw, ginra kata na mung shawa ni majan grau na laja wa na hpe hkrit tsang nga ma ai lam, ginra mung shawa ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai re. Lai wa sai bat kaw nna dai ginra kata Myen hpyen gumsham dap hte SNA Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni, hpyen shamu shamawt ai lam ding yang galaw nga ai sha n-ga, hpyen rim lahkawn ai lam, hpyen n-gun htu jat ai lam ni mung ladu lai galaw nga ai majaw, ginra mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam ni hta grau na hkrit tsang let, ginchyum chyat wa na hpe hkrit tsang nga ma ai lam, ginra masha langai tsun dan wa ai re. Ya na zawn hpyen n-gun tsa lam htu jat wa ai gaw, Myen hpyen gumsham dap ni shara htawt sit, shara jahkrat la nga ai majaw, majan grau na laja wa na hpe mung, mung shawa ni gaw hkrit tsang nga ma ai lam, shi sawk Hprawm Ai shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumsham dap kawn Hpakan ginwang kata hta Julai shata praw kaw nna, gasat gala majan byin ai shara de sha n-ga, mung shawa ni shanu shingbyi nga ai mare kata de du hkra, nbungli bawm jahkrat bun ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni shimlum lam n nga shani shagu hkrit tsang let, shanu shingbyi nga ma ai re. July shata 18 ya shani, hkying 5 manit 35 PM aten daram hta, Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli hte, Nma Yang mare, Lupwa Kawng hte Mawan mare, Mamaw Bum mayan wa hkrat kapaw ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai re. July shata 17 ya shani hta mung, Tada-U kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli hte bawm lahkawng lang wa jahkrat bun ai hta, Balahka mare na Lungseng Kumni wang langai hte mung shawa langai a dum nta kaw hkrat kapaw ai lam nga ai rai nna, dum nta hte kumni wang mung hten za hkrum mat ai lam matu sagawn chye lu ai. Masat 9 daba KIA Pawng Hpaw Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpaw Hpyen Hpung ni shani shagu ngu na daram, gasat gala majan mung laja lana byin nga ai re hte, masat 6 dap dung hte masat 26 dap dung ginra ni hta grau nna majan laja lana naw byin nga ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli hte shani shagu ngu na daram, bawm wa jahkrat bun ai lam, jak sanat ni hte gap sharu bun ai lam ni galaw nga ai re hpe shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.